En 1914, l'Europe domine le monde. Les grandes puissances rivalisent entre elles et forment des alliances défensives. L'Allemagne, l'Autriche-Hongrie et l'Italie forment la Triple Alliance ou Triplice, alors que le Royaume-Uni, la France et l'Empire russe forment la Triple Entente. L'attentat de Sarajevo, le 28 juin 1914, déclenche le jeu des alliances, qui débouche sur une guerre européenne, qui elle-même débouchera sur une guerre mondiale. Cette guerre a complètement détruit l'Europe. Elle a engagé tout le monde et sur tout le front. Nous sommes des élèves de terminale au lycée Paul Valéry à Sète et nous allons vous parler de deux poilus possédant le même nom de famille mais qui ne sont pas de la même famille et qui ont eu un parcours assez similaire lors de cette guerre. Il s'agit de François Durand et Georges Durand. Nous allons donc vous faire un comparatif entre ces deux poilus. Ils sont tous les deux nés à Sète, François Durand le 8 juillet 1882 et Georges Durand le 16 avril 1859, ainsi que tous deux engagés dans la guerre de mouvement en 1914. Georges Durand, militaire de carrière, fils d'instituteur, était général de brigade à la 69e brigade d'infanterie et François Durand, plus jeune, fils de journalier, n'était encore qu'un étudiant quand il a fini lieutenant dans la 7e brigade des chasseurs à pied. Ils sont tous les deux morts en 1914, chacun dans une ville qui deviendra par la suite célèbre lors de la guerre de position. Ypres le 14 novembre 1914 pour François Durand, qui deviendra célèbre en 1915 car c'est là où fut pour la première fois testé l'hypérite, plus connu sous le nom de gaz moutarde, ainsi que La Rochelle le 18 novembre 1914 pour Georges Durand, à la suite des blessures qui lui ont été infligées à Craonne, ville qui deviendra célèbre en 1917 où les armées se mutinent contre les assauts inutiles et meurtriers. À vous, je les félicite, mais mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Mais mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18.
repos terminé, on va reprendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au ciblot. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. 8 jours de tranchées, 8 jours de souffrance, pourtant on a l'espérance que ce soir viendra la relève, que nous attendrons sans trêve. Soudain dans la nuit et dans le silence, on voit quelqu'un qui s'avance. C'est un officier de chasseurs à pied qui vient pour nous remplacer. Doucement dans l'ombre, sous la pluie qui tombe, les petits chasseurs vont chercher leur tombe. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. C'est malheureux de voir sur les grands boulevards tous ces gros qui font leur foire. Si pour eux la vie est rose, pour nous c'est pas la même chose. Au lieu de se cacher, tous ces embusqués feraient mieux de monter aux tranchées pour défendre leurs biens, car nous n'avons rien, nous autres les pauvres puritains. Tous les camarades sont enterrés là pour défendre les biens de ces messieurs-là. Ceux qu'ont le pognon, ceux-là reviendront, car c'est pour eux qu'on crève. Mais c'est fini, car les troufions vont tous se mettre en grève. Ce sera votre tour, messieurs les gros, montez sur le plateau. Car si vous voulez faire la guerre, payez-la de votre peau. Quand au bout de 8 jours, leur peau terminée, on va reprendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au ciblot. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête.